Beuralih geutanyoe uroe nyoe politik diplomasi. Inoe nyang leumoh geutanyoe sabe. Pakon? Karena nyang tasunyueng u dalam nyan beusoe doe. Beusoe doe tasunyueng. Hana jipike kiban uroe nyoe kondisi rakyat dan nanggroe dan agama. Jadi bék tapeusibok lé geutanyoe bak 2024. Sepakat? Jadi bék beungoh-beungoh hana meuteumeung tagun bu jak keunan jak cop. Hana peureulée pike lé kaseb. Pike uroe nyoe syedara meutuwah, kiban cara uroe nyoe Aceh, ateueh geudaréh Aceh, nyoe tapeugah hana meulanggeh ngon huköm. Pakon? Tanyoe na hak. Tanyoe talakée hak uroe nyoe. Pakon? Dari keusepakatan Memorandum of Understanding, ipeugét saboh peujanjian Republik Indonesia deungon Gerakan Aceh Merdeka. Peue nyang teujadi? Sabe-sabe tanyoe ipeungeut. Mulai Daud Beureueh troh Hasan Tiro. Ipasoe lam token bulut nyang mubée lom. 2023 mantong item ipeungeut. Beubeutôi neupeugah haba. Nyoe bék uroe nyoe seumangat luar biasa. Lheueh acara nyoe teutap di hatiku. Atra lah jih. Jadi bék meugapah uroe nyoe tapeugah haba. Beumeutarieng geutanyoe Aceh. Mulai indatu teukan bansa meugadée tanyoe. Kon bansa jak theun dahoh, tapi uroe nyoe ka teujadi jak theun dahoh, jak meuhiba, jak meulakée, meumohon. Pakon? Kareuna uroe nyoe deuh bijéh-bijéh nyang darah ka meujampu ngon sirop cap patong. Uroe nyoe Allah geuseureukée geubuktikan mandum. Tapi beuneupaham syedara meutuwah, beuneupaham cut kak meutuwah, nyoe tatem han tatem, tabeudôh ngon han tabeudôh, peukara Aceh akan troh bak nyang tacita-cita deungon rahmat Allah. Nyoe beuneupatéh. Peukara droeneuh hana tem, berarti ka teuseleksi uroe nyoe. Neupeugah droeneuh KTP Aceh, tapi darah neuh meujampu. Uroe nyoe ka jeuet tapeusaboh droe, bék lah tapeusalah. Nyoe hana beutôi, bék. Peusaboh, duek dong sapeue pakat sang seuneusat beumeudoa. Kaseb tarô darah. Hana yum ureuëng nyang ka rô darah. 32 thon, thon 2000 ilôn ka lôn bloh lam dunia aktivis. Lôn eu bagaimana kondisi penyiksa.